En aquel antiguo y denso bosque, donde las sombras de los árboles bailaban bajo la luz tenue del amanecer y el viento acariciaba las copas de los árboles, portando fragmentos de historias olvidadas, vivía un zorro llamado Ciro. Conocido por su astucia y valentía, Ciro era una figura querida entre los habitantes del bosque, un líder silencioso que inspiraba a todos con su carisma y determinación. Sin embargo, incluso los corazones más fuertes pueden romperse, y el de Ciro se había hecho pedazos tras perder a su amigo inseparable, un petirrojo llamado Pico. Pico no era solo un amigo, era la chispa que iluminaba los días de Ciro, un compañero cuyo canto convertía las mañanas grises en recuerdos imborrables. Juntos, exploraban los rincones más recónditos del bosque. En los claros cubiertos de flores se detenían a jugar, con las mariposas que danzaban bajo la luz del sol, mientras que junto a los arroyos escondidos, dejaban que el agua fresca acariciara sus patas, acompañados por el murmullo del agua al chocar contra las rocas. Compartían aventuras llenas de risas y secretos, prometiéndose ser siempre el uno para el otro. Cada rincón del bosque parecía cobrar vida con su amistad, desde los árboles que los protegían con su sombra hasta los animales que los observaban con cariño. Sin embargo, una noche fatídica, una tormenta feroz desgarró el cielo con relámpagos cegadores y un estruendo ensordecedor. El viento aullaba con una fuerza implacable, arrasando con todo a su paso, incluyendo el nido de Pico. Ciro, desesperado, luchó contra los elementos para salvar a su amigo, pero el pequeño petirrojo desapareció entre las garras de la tormenta. El zorro pasó horas bajo la lluvia, llamándolo por su nombre, esperando encontrar alguna señal de él. Pero la tormenta solo dejó un vacío ensordecedor. Desde aquel día, el zorro que una vez irradió energía y valentía, se transformó en una sombra de sí mismo. Vagaba por el bosque con pasos lentos, como si cargara el peso de cada árbol y cada hoja. Ya no corría por los senderos ni jugaba bajo la luna. Sus ojos, antes llenos de curiosidad y vida, reflejaban ahora un dolor tan profundo como las raíces de los árboles más viejos del bosque. Una tarde, mientras deambulaba sin rumbo, Ciro llegó al claro donde vivía Brisa, una tortuga anciana y sabia conocida por sus palabras cargadas de verdad. Brisa lo observó acercarse, con su andar cansado y su mirada perdida revelando el peso que cargaba en el alma. Brisa, dijo Ciro con la voz quebrada, mi corazón duele tanto que ya no encuentro consuelo. Todo lo que hacía antes tiene ahora el sabor amargo de la pérdida. ¿Qué puedo hacer para aliviar este dolor? La tortuga, con calma, lo miró. Sus ojos oscuros parecían contener siglos de sabiduría acumulada. Ciro, ve al bosque y encuentra una semilla de sauce de un árbol cuyas raíces nunca hayan conocido el dolor. Esa semilla será la clave para sanar tu pena. El zorro frunció el ceño, confundido. ¿Cómo podría algo tan simple como una semilla aliviar el peso que llevaba dentro? Aún así, la desesperación lo empujó a intentarlo. Sin dudarlo, Ciro emprendió su búsqueda. El primer lugar que Ciro visitó fue el gran sauce junto al río, un árbol majestuoso cuyas ramas se inclinaban hacia el agua como si abrazaran la corriente en un eterno gesto de consuelo. ¿Alguna vez has sentido el dolor? Le preguntó Ciro al árbol, con la esperanza titilando en su voz. El sauce, cuyas hojas susurraban con el viento, respondió con un tono profundo y sosegado. Sí, lo he sentido. Mis raíces han sentido la furia del río cuando crece y arrastra todo a su paso. Pero también he aprendido que el agua, con su impetuosidad, me trae vida, alimenta mis raíces y renueva mis hojas. En el dolor, también encontré mi fortaleza. Ciro inclinó la cabeza, reflexionando sobre las palabras del sauce. Agradeció al árbol y siguió su camino, aunque en su corazón comenzaban a brotar dudas. ¿Sería posible que todos los árboles hubieran conocido el dolor? Avanzó hacia el norte,
donde los altos abedules tocaban el cielo con sus esbeltas ramas blancas que brillaban como faros bajo el sol. ¿Ustedes conocen el sufrimiento?, preguntó Ciro, su voz cargada de una esperanza que luchaba por mantenerse viva. Los abedules intercambiaron miradas silenciosas antes de que uno de ellos hablara, su tono sereno y reflexivo. Nuestros troncos han sido marcados por los relámpagos y nuestras ramas quebradas por el viento. Cada cicatriz cuenta una historia de adversidad, pero también de supervivencia. Seguimos creciendo, porque nuestro propósito es alcanzar el cielo, sin importar los golpes que recibamos. De nuevo, Ciro encontró que el sufrimiento no era ajeno ni siquiera a los árboles más altos y esbeltos. Intrigado y con una creciente inquietud, continuó su camino. Visitó a los imponentes robles cuyos anillos contaban siglos de tormentas, pinos altos que habían soportado la fuerza de las nevadas más crueles, y cerezos fragantes que lamentaban la pérdida de sus flores bajo el peso del tiempo. Cada uno tenía un relato de dolor grabado en su madera, ya fuera por ramas rotas, inviernos implacables o la hacha despiadada de los humanos. A pesar de todo, cada árbol mostraba también su resiliencia. Cada hoja nueva, cada brote fresco, era un testimonio de su capacidad de renacer a pesar de las heridas. Finalmente, exhausto y desanimado, Ciro regresó al claro donde Brisa lo esperaba con su serena paciencia. El zorro, cabizbajo, se sentó frente a ella. No encontré ninguna semilla de un árbol que no haya conocido el dolor, dijo con tristeza. Todos los árboles tienen una historia de sufrimiento. La tortuga esbozó una sonrisa tierna y asintió lentamente. Esa es la lección, querido Ciro. El sufrimiento es parte de la vida, incluso de los seres más fuertes. Pero también lo es la resistencia y la capacidad de crecer a pesar de las heridas. Ciro se quedó en silencio, asimilando las palabras de Brisa. En ese momento, algo cambió en él. Comprendió que no estaba solo en su dolor. Cada criatura y cada árbol del bosque había enfrentado su propia batalla. Al entender esto, sintió que su carga se aligeraba. Pero, Brisa, ¿qué hago ahora con este conocimiento? ¿Cómo transformo mi dolor? La tortuga lo miró con sabiduría y dijo: comparte lo que has aprendido. Usa tu dolor para conectarte con los demás. La empatía es el puente que nos une y la herramienta que puede sanar incluso las heridas más profundas. Desde ese día, Ciro se convirtió en un consuelo para otros animales que sufrían. Recorría el bosque, compartiendo las historias que había aprendido de los árboles. Contaba cómo el sauce había aceptado la furia del río, cómo los abedules llevaban con orgullo sus cicatrices, y cómo cada árbol había encontrado una forma de seguir creciendo. Los animales acudían a él, buscando no solo consuelo, sino también una nueva perspectiva sobre sus propias luchas. Algunos le preguntaban cómo podían superar sus penas, otros simplemente querían escuchar sus historias, que les recordaban que no estaban solos. Con el tiempo, el bosque cambió. Los habitantes, inspirados por las palabras de Ciro, comenzaron a apoyarse mutuamente de formas que antes no habían imaginado. El dolor ya no era un secreto que cada uno guardaba en silencio, era un lazo que los unía y los fortalecía. Una tarde, mientras el sol se ponía y el cielo se llenaba de tonos dorados y anaranjados, Ciro se sentó bajo el gran sauce junto al río. Cerró los ojos y dejó que el viento acariciara su rostro. Por primera vez en mucho tiempo, sintió paz. No porque el dolor hubiera desaparecido por completo, sino porque había aprendido a verlo como una parte de su historia, no como su definición. En ese momento, una suave brisa trajo consigo el sonido de un canto lejano. Era un petirrojo, y aunque no era pico, su canto le recordó que la vida seguía. Y con ello, la posibilidad de encontrar belleza incluso en medio del dolor. Esta historia nos deja una bonita moraleja.
El sufrimiento es una experiencia que nos conecta a todos como parte de un ciclo inevitable de la vida. Pero en ese dolor también está la semilla de la fuerza y la sabiduría. Aprender a ver nuestras cicatrices como signos de crecimiento nos permite encontrar belleza incluso en los momentos difíciles. De la misma forma que los árboles se regeneran tras las tormentas, nosotros también podemos levantarnos y renacer con mayor resiliencia y compasión. Si te ha inspirado esta historia, no olvides dejar un me gusta y compartirla con quienes necesiten un rayo de esperanza en su vida. Tu apoyo me ayuda a seguir creando más relatos como este. Gracias por acompañarnos. Hasta pronto, y buena vida.